Yang kita jangankan memaham Al-Quran, teka-teki aja kadang kada paham. Orang betakon, jar orang kenapa guru maka iwak haruan tuh kalau diunjuni makannya menyambar. Ngintu jar di depan jawab. Sekali diteliti kenapa iwak haruan makan menyambar, karena iwak haruan kada betangan. Cakainya betangan menjamba ya. Kenapa sapi maka beliuran? Kada dapat juga. Kenapa sapi maka beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Ada dapat kalau ada pulang teka-teki. Ulun Jasidin bisi hayam anaknya 10. Yang ulun tanya kalau lapas 5 berapa? Jar orang 5 guru ai. Kada Jasidin hayamku 10, kalau lapas 5 6. Hai guru jadi mana datang seikongnya? Karena kita kada cerdas. Coba dengarkan ya guru hulo cakap ulun nih. Ulun kan bercerita hayam ulun ada 10, yang ulun tanya lapas 5 berapa, bukan hayam. Nang dicanya lapas 5. Lapas 5 6, lapas 6 7, lapas 7 8. Dasar seorang juga kada cerdas. Setiap barang gugur di bawah pasti mencari ke bawah. Tapi ja guru ada barang gugur di bawah mencari ke atas. Bingung kita. Mana ada guru ai barang gugur di bawah mencari ke atas, ternyata ada. Hari hujan rumah bocor. Begitu titis di bawah, di mana bocornya rumah kon di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib beserta tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan, wabil khusus keluarga besar tuan rumah Bapak Haji Ipin beserta Ibunda Hajah Rini. Terima kasih atas kesediaan beliau yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa yang sangat mulia, lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada ulun akan dapat digunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita pada siang hari ini akan menambahkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya
untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, hikmah dan kebaikan, kembali kita mengagungkan, memuliakan, memperingati, membaca hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata oleh Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i ini orangnya sangat luar biasa. Imam Syafi'i ini cerdasnya luar biasa. Imam Syafi'i itu umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Kita umur 37 tahun, jangankan Al-Quran, alifan kada hafal. Jadi imam ketujuh banar kada magan tegawil sedikit mencirup maju. Ayat berlangganan kuliah kul huwallah, kuliah kul huwallah. Anak bini dibawa terus berjamaah sehingga anaknya nang haloi hafal ayat nang dibaca abahnya. Begitu suatu saat habis membaca Fatihah rakaat kedua, anaknya menarik telakong mamanya, jenang anak mak abah tuh pasti membaca qul huwallah pulang. Abahnya gengsila ayat keinginan anak, pindah ayat inna a'taina. Cuman mencari a'taina kada tetamu. Ta punta-puntal, ta buli-bulik inna. Waduh jenang bini gawat nang Tuhan nih. Kalau kada digani kebila selesainya, terpaksa nang bini turun tangan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita kada cerdas seperti beliau. Beliau itu tidak ada nang didengar kecuali hafal dan paham. Dan kita jangankan memaham Al-Quran, teka-teki aja kadang kada paham. Orang betakon, jar orang kenapa guru maka iwak haruan tuh kalau diunjuni makannya menyambar. Ngintu jar di depan jawab. Sekali diteliti kenapa iwak haruan makan menyambar, karena iwak haruan kada betangan. Cakainya betangan menjamba ya. Kenapa sapi maka beliuran? Kada dapat juga. Kenapa sapi maka beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Ada dapat kalau ada pulang teka-teki. Ulun Jasidin bisi hayam anaknya 10. Yang ulun tanya kalau lapas 5 berapa? Jar orang 5 guru ai. Kada Jasidin hayamku 10, kalau lapas 5 6. Hai guru jadi mana datang seikongnya? Karena kita kada cerdas. Coba dengarkan ya guru hulo cakap ulun nih. Ulun kan bercerita hayam ulun ada 10, yang ulun tanya lapas 5 berapa, bukan hayam. Nang dicanya lapas 5. Lapas 5 6, lapas 6 7, lapas 7 8. Dasa seorang juga kada cerdas. Setiap barang gugur di bawah pasti mencari ke bawah. Tapi ya guru ada barang gugur di bawah mencari ke atas. Bingung kita. Mana ada guru ai barang gugur di bawah mencari ke atas? Ternyata ada. Hari hujan rumah bocor. Begitu titis di bawah, di mana bocornya rumah kon di sini. Kita kada cerdas. Imam Syafi'i ini cerdasnya luar biasa. Apa yang dikatakan beliau bertanggung jawab dunia dan akhirat. Napa Jersidin? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'asahullah yaumal qiyamah ma'asiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Ujar Imam Syafi'i, barang siapa yang sanggup mengumpulkan kawan-kawannya untuk tadi dibacakan cerita kelahiran Nabi,
Nang kampung di sebelah kita kumpulkan di sini. Anak santri kita undang kumpul di sini. Guru-guru diundang kumpul di sini. Termasuk ulun datang jauh dari Kuala Tungkal Jambi. Jambi transit Jakarta. Langsung ke Balikpapan. Balikpapan transit pulang tadi jam 9:30 baru mendarat di Banjarmasin. Untuk apa kita berkumpul di sini? Untuk sama-sama mengagungkan membaca hari kelahiran Rasulullah. Wahayya lahum ta'aman, dan tuan rumah sudah menyiapkan makanan. Dibungkus nasi menjadi nasi bungkus. Masing-masing kita sudah dapat kecuali ulun. Nah, ulun yang belum dapat nih, dapat juga kah? Kenapa setiap dibacakan maulid Nabi harus ada makanan? Karena kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, ngaran sama ulun, cuman hujung yang berbeda. Sidin Fakhruddin Ar-Razi, kalau ulun Fakhruddin Al-Afghani. Yang bangsa Afgan namanya. Orang yang bilang kalau ulun ini mirip Afgan, orang bukan ulun. Sampai-sampai ulun ya kada sadar kalau ulun ini gagah. Jadi ulun coba pang santri putarkan nang mana, nang aran Afgan tuh. Diputarkan santri di mobil pedionya. Sekalinya Afgan muncul bernyanyi berkacamata kayak ulun nih. Judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan bujur mirip on ulun. Ujar Sidin, kalau dibacakan cerita kelahiran Nabi, 1000 cahaya turun, 1000 berkah turun. Bila ada makanan di hadapan kita, maka makanan itu bila dimakan, inya bergerak-gerak di dalam perut, memintakan agar dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah disiapkan makanan. Wa amila ihsanan, tuan rumah berlaku baik kepada kita nang datang. Diserubungi akan sidin nah, dipasangkan panggung nah, diandakakan kursi nang tinggi nah. Ini semalam kada ada kursi ini di sini. Ini hanya aja nih. Karena bila kita burikan bawa din masuk pulang. Kenapa nita keluar? Karena berbuat baik kepada kita nang datang. Pasangakan tikar, hidupkan kipas angin. Ini berlaku baik. Apa jaminannya? Ujar Imam Syafi'i, nanti akan Allah bangkit orang yang mengumpulkan nih pada hari kiamat, dikumpulkan dengan orang-orang syuhada, dikumpulkan dengan orang-orang siddiqin, dikumpulkan dengan orang-orang soleh. Di mana nang tiga nih kumpul? Wa yakunu fi jannatin na'im, karena kumpulnya beretaan di dalam surga nang penuh nikmat. Nabi menambahi amalan supaya nyaman masuk surga, 4 nang diamalkan. Ujar Nabi, ya ayyuhan nasu absus salam wasilul arham wa at'imut ta'am wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulunal jannata bisalam, tadkhulul jannata bisalam. Ujar Nabi, hai sekalian umat manusia, absus salam, sebarkan olehmu salam. Bila bertemu kawan ucapkan salam, bila kada kawa bertamuan kirim salam. Memberi salam hukumnya sunat kifayah, menjawab fardu kifayah. Tapi ganal pahala memberi salam daripada menjawab salam. Supaya seimbang pahalanya, jago kami jawab nang lebih pada orang nang memberi salam. Bila orang memberi salam, assalamualaikum, kita jawab waalaikumsalam warahmatullah lebihannya. Bila orang mengasih salam, assalamualaikum warahmatullah, kita lebihi waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh lebihannya.
Bila orang sampai wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Bila nyembir salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh, labihi pulang waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Bila nyembir salam dihabisakannya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh, terpaksa kita menjawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh wa habistu. Lah, barangnya habis kayak Pak. Artinya bila orang berbuat baik, jawab paling tidak sama awan ambet orang, balas paling tidak sama amun kada labih, supaya masuk surga dengan selamat. Yang kedua, wasilul arham, supaya masuk surga dengan selamat, pererat tali persaudaraan. Berbeda boleh, tapi kita harus tetap bersama. Batis kanan kiri seumur hidup kada sama. Periksa batis kanan kiri pasti kada sama, tapi dia selalu bersama. Bila berangkat ke pengajian batis kanan kiwa 4, nang hibatnya batis kiwa masuk ke WC nang kanan 4 juga. Dia cari bertinggal di luar, apa dicari ke WC ingin tuh. Tapi kenapa 4? Ulun tuh ada 54 umur. Ada suah melihat orang behira ke WC, batis kanan di dalam, batis kiri di dalam, batis kanan di luar kadeda. Kenapa? Karena batis selalu bersama. Coba kita periksa batis masing-masing. Adalah nanti tinggal sebelah di rumah. Dada marah kada sama, tapi kita jangan pernah berhenti, selalu bersama. Hidup rukun, hidup damai, meniru kehidupan Rasulullah. Hidup bersayang-sayangan, hidup jangan bermarah-marahan. Bersayang-sayangan kal walid ma'al walad, seperti menyayangi orang tua lawan anaknya, karena orang tua sayang dengan anak sepanjang masa. Bila garing anak, mamanya garing juga. Bila garing mamanya, anaknya guring. Nya beda tipis. Kalau anak garing, kawitan 4 garing. Tapi kalau mama garing, anaknya guring. Nya beda ga dengan go aja, ada jauh ada bedanya. Kalau mamanya garing, ya dokter doa bu, bantu doa bu. Mama pian nih kayaknya 95% gagal dalam pengobatan. Hendak dioperasi faktor umur, kada dioperasi penyakitnya ganas benar. Ini menunggu keajaiban dari Allah. Bantu doa, menggarong anaknya menangis, ya Allah sembuhkan mama ulun. Kalau engkau hendak mengambil juga, ya Allah ikhlas kami dunia akhirat, baiknya doanya. Coba tarai kalau anak seikungannya pulang dak garing, ya dokter minta maaf bu, anak ibu ini nampaknya gagal dalam pengobatan. 99% gagal, bukan 95 lagi, 99, tinggal syuting persen aja lagi, karena penyakit bawaan lahir. Bantu doa bu ya, menggarung mamanya berdoa, ya Allah apapun alasannya ya Allah, anakku jangan kau ambil ya Allah, anakku seikong dopang, padahal mama seikong aja, anak seikong juga. Engkau maha penyembuh ya Allah, sembuhkanlah anakku ya Allah. Kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ambillah abahnya di rumah. Nah, tersalah-salah berdoa saking sayangnya wan anak. Kalau kita nih hidup bersayang-sayangan, selamat masuk surga. Yang ketiga, yang keempat, wa'at imut ta'am. Ya Nabi, amalan selamat masuk surga, selalulah olehmu memberi makan. Bila ada tamu, suguhi makan. Kenapa? Sebab karena ujian Nabi, man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramahullahu ta'ala alan nar. Barang siapa yang pernah aja suah menjamu tamunya sesuai dengan seliranya,
maka Allah haramkan atas sentuhan api neraka. Apa kada luar biasa. Maka orang bahari itulah bila keluarga datang kada boleh bulik kalau belum makan. Kami berjalanan ke rumah bebuahan sepupu sekali. Hari jam 9 pagi hendak bulikan, jar kakak sepupu jangan bulikan makanan hulu. Jar kami belum lapar, ini kan belum jadwal makan. Kada boleh jar kakak tuh makan hulu. Kada hendak jaulon. Karena kapuhunan di jalan ya sidin takutan. Ya kapuhunan lo kota jurembak ta cium tahi sapi. Orang gagah ta cium tahi sapi apa kata dunia. Jadi jar ulun ayo hakai ulun makan. Sangkan ulun tinggal mangaut nasi aja sekalinya belum bermasak. Terpaksa ulun mahadengi berebah. Ada lawas kakak sepupu turun ke tanah memutik kangkung nang melayap di pinggir sumur dah. Aduh hai takor ulun. Taguringan mahadengi tumis kangkung awan nasi. Cakanang dihadengi hundang galah ada balik antol juga lah. Ini tumis kangkung nang dihadengi tapi ikhlasnya luar biasa. Makan nyamannya 2-3 kali tehingus sampai cabai rawit kayak apa? Campurannya cabai rawit ditumis napa kada kepadesan. Makanya orang bahar itu mengamalkan ilmu kada boleh bulik. Pokoknya tamu datang lapar bulik harus kanyang. Makanya orang bahar itu banyak nang mati berkeramat. Tapi ada yang mati jadi hantu ada juga tergantung amalnya juga nah. Kalau bisa yang 4 nih Nabi tadkhulu al jannata bisalam. Masuklah olehmu sekalian akan surga bisalam dengan selamat. Satu alasan. Alasan kedua. Hikmah dan kebaikan. Kita berkumpul di tempat ini membaca cerita kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata sahabat Ali mantap lagi. Sahabat Ali ini sahabat Nabi. Sahabat Ali sepupu Nabi. Sahabat Ali minantu Nabi. Sahabat Ali pintunya ilmu Nabi. Ujian Nabi ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Diangkat Nabi sahabat Ali sebagai pintunya. Hebat benar sahabat Ali ini. Apa jersiden? Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Ujar sahabat Ali, barang siapa yang mengagungkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan inya menjadi sebab hari ini dibacakan cerita kelahiran Rasulullah. Ini tuan rumah menjadi sebab dibacakan dan kumpulnya kita di tempat ini sama-sama mengagungkan hari kelahiran Rasulullah. Maka la yakhruju minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan meninggal dunia kecuali dalam keadaan iman, artinya husnul khatimah. Ujar Imam Abu Hanifah. Yang dikhawatirkan orang kada husnul khatimah ada 3 kemungkinan. Tapi kada mesti dikhawatirkan saja. Imam Abu Hanifah ini bukan orang tanggung-tanggung. Imam Abu Hanifah ini hebatnya luar biasa. Sidin kada mau bepandir kecuali dalam keadaan berwudu. Bila batal wudu, berwudu pulang sidin. Imam Abu Hanifah kada mau bepandir tentang cerita nang kada baik tentang orang lain, kada mau. Karena pandiran nang kada baik tentang orang lain belum tentu sama. Cerita dengan kenyataan belum tentu sama. Apalagi nang membawakan cerita ini orang tuh kada katuju on orang tuh mangkinnya. Kenapa? Sebab karena sehebat apapun kita di hadapan orang nang kada suka awan kita tetap kada baik. Orang ini kada katujuan RT ini. Jalan belubang harunom RT kada perhatian. Jalan belubang kada ditapal. Sekali ditapal di RT pulang biasa RT cari perhatian kan salah lagi lo kok. Di jalan belubang salah ditapal salah. Orang ini kada katujuan penceramaan.
Lakas benar datang, yat je, lakasnya datang. Orang belum mulai sudah datang, setelah belum sarapan toh, jangan pulang. Sekali lambat datang orang asrakal hanya datang, yat je, memantang laris datang terlambat terus. Setelah ada yang nyambet aku di ujung tuh tadi tuh. Ulun tadi mah kata lambat, nang menjemput lambat. Ulun mendekat jam 9.30, penjemputnya datang jam 10.30. Kenapa? Macet di jalan. Hari Ahad pang hari ini jadi macet, maka terlambat. Menurang kata ketujuh tuh ada salahnya. Makanya kita jangan pati menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Ada kisah pengantin hanyar. Malam pertama di rumah Mintuha hendak mengadakan kejutan untuk istrinya. Kalau bahasa anak muda sekarang surprise. Nah, menukar durian ke pasar, mikir sidin, menukar durian nang sudah langkang baunya tahambur, dibuka di ruangan kada cukup, ipar banyak, menukar 2 biji duitnya kada cukup, menukar sebiji duriannya kada cukup. Itulah ujar orang, ikan kapar masa kuning banyak ipar seorang paning. Akhirnya menukar durian nang belum langkang, dibungkus rapat-rapat baunya kada keluar. Hasrat hati kaina tengah malam hanyar membuka durian laki bini. Amun orang belum guringan dibuka kaina baunya beber keluar. Atahuan orang laki bini memakan durian jadi mahadang orang guringan aja. Kebetulan kamarnya ini bersebelahan wan Mintuhanya, maka dinding antara kamar tuh terplik nang paling tipis, nang 3 mili itu. Sedikit aja bergerak di sebelah kedengaran Mintuha. Jadi masuk ke kamar tuh beinip kayak apa tikus termasuk ke dalam tumpukan beres. Ada bergerak lagi berenai, bilang kesamutan awak mahadang jam 12. Sudah jam 12 ke atas dikira minantuk Mintuha sudah guring. Rupanya Mintuha belum guring. Maintai juga di sebelah. Sekalinya bebisik nang laki. Janang laki kegenangan di durian tadi. Buka deng. Artinya durian tuh dibuka. Ai. Janang Mintuha di sebelah. Kenapa kekanakan nih hendak membuka bepada-pada pulang janang Mintuha. Cakadi di juhud seorang begitu. Sekalinya nang bini membuka karas bangai je belum langkang bang. Waduh janang Mintuha hanya terbuka sedikit sudah karas ha. Nah jadi janang laki paksa deng pisit bangai je. Nah janang laki jamin Mintuha ini kacau nih, mana karas mana pisit bepaksaan pulang. Begitu nang bini memaksakan menguyak durian tadi kelapasan. Tagulimpas tangan karena durinya berdarah. Aduh bang je sakit terdarah. Soalnya nang laki masih mending nyamannya ai. Jamin Tuha ikam kenyamanan ambat anakku nang terdarah. Sekalinya nang laki bersurah pulang. Coba pangjang nang laki ding takuni mama luku hendak hajua. Wah jamin Tuha kurang ajar ini. Maka sampai hendak menyebelah kami Tuhaan pulang. Nah kan? Salah paham kan? Maka jangan suka membawa cerita nang kada baik tentang orang lain. Imam Abu Hanifah berkata, itu beliau kada mau menceritakan keburukan orang lain dan kada mau berpandir kecuali dalam keadaan berwudu supaya jangan tersalah. Sekalinya ujar Imam Abu Hanifah, penyebab dikhawatirkan orang kada husnul khatimah pertama karena kada bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita orang beriman ini hidup bersyukur aja. Kehendak kita anak kita bungas, sekali lahir anak orang yang bungas, anak seorang kor semangat rupa memberi maras, marah syukuri aja karena itu kehendak Allah. Kita tinggal menjalani, kita orang beriman kayak itu. Kenapa? Sebab karena hidup bahagia bukan milik orang bungas. Bahagia itu milik orang yang selalu bersyukur. Lagian Bu Ai, orang bungas kada menjamin dapat laki bungas.
Lelaki bungas kada menjamin dapat bini bungas. Tapi ada lelaki bungas dapat bini bungas. Contohnya ulun. Bini ulun kayak Ayu Tenteng bungasnya. Ulun kayak Afgan. Lagian kadang-kadang orang bungas sama bungas menikah. Nang seikong kada bungas sama kada bungas. Kadang bahagia nang kada pati bungas nih. Nang sama-sama bungas hanya 2 tahun bah menikah. Sekalinya masuk berita nang gasip-gasip toh apa? Selibelitri apa namanya toh? Nang di Indosiar toh. Sekalinya berita pernikahan di ambang pintu perceraian. Padahal orangnya sing bungasan. Sementara di daerah kami ada orang nang rupanya pas-pasan. Nang bini pas-pasan, nang laki pas-pasan, hidupnya bahagia luar biasa. Sampai mati kada bercerai. Kenapa? Sebab karena sidin takutan juga bercerai. Karena bila bercerai bisa kada dapat lagi. Itu kan kebetulan narai juga. Jadi nang ada tuh di pepalar aja sidin. Tulak sama-sama beperahu jongkong nang pakai masin dah. Nang laki na ingkol masin, nang bini na menimba banyu perahu. Itu namanya betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Karena kalau bini ditinggal, siapa yang nimba banyu perahu? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Kayak pernah jauh, mon perahu tu 3 meter panjangnya. Ada kau jauh, rumah haloi 2-3 kali berguling. Nah, betamuan pulang. Lagian boai, orang bisi laki gagah kada menjamin hidupnya lebih tentram daripada nang bisi laki kada gagah. Kadang nang bisi laki gagah ini bisa jantungan. Hanya dikuruhingi orang laki merangut seharian. Semalaman guring berbalik belakang. Digawil oleh nang bini nang laki menghantam awan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba tarai kalau laki kada gagah. Jangankan dikuruhingi orang, dipandiri orang gen kada sarik siden. Marah uji siden. Siapang nang handak uji siden. Aku gen talanjur narai uji siden. Lapang lo kehinak. Amon laki gagah bungas. Tulak di malam minggu, cecerucut betingoy imbah menerima HP. Ditakuni hendak ke mana, kada karuan menjawab. Maka harum semerbak pakai minyak parfum Casablanca. Setelannya mantap, sepatu berkilat pakai Honda NMAX pulang. Imbah nerima telepon bahagianya seakan-akan dunia miliknya seorangan. Tulak di malam minggu dihadangi oleh nang bini sampai jam 1 kada bulik. Bininya pasti gelisah di rumah. Di mana dia? Akhirnya ditelepon. Sekali ditelepon, nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, dimatiinya berarti timbul kecurigaan. Di mana dia? Bersama siapa dia? Sedang apa dia? 3 pertanyaan. Mahadang bulik, ambil cawan, kelapasan, pacah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya mengikuti cawan pacah, lakinya di luar sana, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri. Coba tarai. Kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada bapak. Malah kan kada humap aku jesiden. Yang penting kiriman lancar selesai. Makanya kita nih hidup bersyukur aja. Jadi orang bungas alhamdulillah. Kada jadi bungas kada masalah. Yang kedua, kehendak kita yang sugih. Sekalinya kawan yang sugih marah. Jadi orang sugih bersyukur. Jadi orang susah nasib dah. Sabar. Banyak berduit, alhamdulillah. Kada berduit beranai, burung suit, burung punai. Kada berduit beranai, jangan burung suit, burung punai. Kada berduit bemamai. Jangan. Lagian buai, jadi orang sugih itu kada nyaman.
Ulun terus serang aja. Disuruh jadi orang sugih, tanai kade. Kalau seorang sugih hendak ai. Orang sugih kada parlo nyamani orang. Sugih kakada kah, yang penting bersyukur. Pemakan sama aja kita. Kita orang susah makan sepiring, orang sugih sepiringnya juga. Kita orang susah minum secawan, orang sugih secawan juga. Cuman bedanya inya kawa membantu orang itu aja kita hirinya. Ujian Nabi itu sudah kelebihan Allah yang memberikan kepada inya, kada kau dihiri. Bila inya tu sugih banyak membantu orang tu kada kau dihiri, itu anugerah Allah spesial dah. Ada kawa kita bersabar kita. Bercita-cita juga supaya jadi orang sugih, nyaman membantu orang, nyaman madakan maulid seorangan. Ada di zaman Nabi Musa alaihi salam. Orang ini melihat orang sugih asa behiri, bukan dengki kada, hiri aja. Nyamannya ai orang sugih hendak madakan maulid seorang kawa, madakan rajaban kawa, maulah majelis mendatangkan guru kawa. Kita orang susah jenang bini. Coba kita abahnya berdoa mudahan kita jadi orang sugih juga nyaman bulah majelis seorang. Jangan laki di hadapan. Doa anak kabul menari-hari bakalahi jenang laki. Ikam bang memulai jenang bini. Ikam sama juga jenang laki. Mangkuk dihempas. Ikam bang je piring lagi dihempas. Iyalah Jesiden. Ikam memulai mahempas mangkok pecah dua. Ku ambil piring pecah selusin. Harga piring bisa dibeli jenang laki. Harga diri suami kemana mencari. Ada di harapan kabul jenang laki. Oh kayak ini aja jenang bini. Kita datang ke rumah Nabi Musa aja. Inta doakan sidin. Mudah-mudahan kabul. Kita jadi orang sugih kad usah lawas abahnya 6 bulan jadian. 6 bulan aja asal jadi orang sugih jadian. Suah sekali madakan maulid jadian pada bapak. Rajaban sekali jadian. Bolah majelis 6 bulan 6 kali pertemuan. Bersedekah berhimat jadian. Ayo jenang laki kecobaan kita membuang liur besi. Nah, datangan ke rumah Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kami ini ada hajat wan pian. Coba pang doa akan kami nah supaya kami ini jadi orang sugih. Kami hendak benar juga menyumbang orang, membantu orang, mengumpulkan orang banyak, mengumpulkan guru-guru. Tapi kami kada berduit. Doakan pangnah kami supaya berduit nyaman kami kayak orang tu juga. Kada usah lawas Nabi Allah Musa 6 bulan aja. Nabi Musa berdoa kepada Allah. Sekalinya dikabul Allah bukan 6 bulan, setahun. Hanya berniat. Makanya ujian Nabi innamal a'mal bin niat. Hanya saja terlaksana amal dengan niat. Di dalam kitab Bahrul Mazi, kalau kita berniat baik 70 pintu pertolongan dibuka Allah. Maka kita nang belum sugih berniat aja. Ulun ada tetamu bus batu bara kalteng juga tapi kada nyambat dulu di mana. Ulun guru aja susah semalam. Umpat memburu juga di batu bara tuh. Melihat ya PT orang tu ganal. Tapi pikir ulun jesiden mudahan ulun beisi juga kaina. Kain mun bisi ulun hagin agama, hagin masjid, hagin pesantren. Sekalinya kabul jadi bus batu bara sidin wah ini. Mulah masjid seorang peresmiannya kemarin Ustadz Abdul Samad. Mun kada salah 7M habisnya. Maulid pertama ulun misi, kan mau kalah juga. Itu karena berniat aja. Berniat aja aku sidin kabul sesuai dalam kitab Bahrul Mazi. 70 pintu pertolongan jadi nang belum sugih nih berniat aja. Berniat. Kabul-kabul kada-kada. Hendak berangkat haji, hendak ke Makkah, berniat aja. Tambahi amalan, baca surah Al-Waqiah setiap malam. Baca kada naik haji juga baca surah Yasin. Kada juga baca surah Ikhlas. Kada juga baca surat Tanah. Jual surat Tanah disimpan nih bakulat kayak Pak jual awak tuh berangkat haji berniat kalau sekalinya begitu sugih berhimat sidin berhimat
Beimpak behimat, pengajian behimat, masjid behimat, bersedekah behimat. Oh janang bini mumpung sugih abahnya kada bakal miskin juga kita karena Allah berjanji setahun ayo behimat siapa nang datang julungi aja sebakul ka duit keluarakan aja nah kada bakal susah ya Pak jatah sugih setahun tinggal lagi sebulan 11 bulan dah sugih nah abahnya aja behimat aja kita membangun majelis juga seorang sudah behimat tinggal sehari kumpulkan orang banyak sidakahkan hambur aja kayak nang suwir apa mansuir apa sawir aku halenya suwir habis mahambur duit di mana-mana kenapa lah tinggal sehari lagi sekalinya telimpuak masih aja sugih telabih 6 bulan sudah jenang bini kenapa abahnya telabih 6 bulan sudah setahun 6 bulan kenapa maka kita kada miskin belum kada mungkin Allah Ta'ala kada ingat awan janji amon kita bisa kelumpanan di janji mon belum jadi banyak janji sudah jadi bisa kelumpanan kenapa banyak panan diurus kayak Pak amon Allah Ta'ala walaupun banyak diurus sidin kada pernah lupa janji kada mungkin sidin tulakan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam janang berdua coba pang takuni Allah kenapa maka kami ini kada miskin janji maka setahun kenapa maka setahun 6 bulan dah ujar Nabi Musa ulun gin bingung je melihat pian nih kenapa maka kada miskin belum bertambah sugih aja pada behimat hagin maulid behimat hagin majelis tapi kenapa kada miskin mengadu Nabi Musa ya Rab ini kenapa hambamu nang janji setahun kenapa talimpuak kada miskin lalu Allah menjawab jar Allah aku terdahulu sudah berjanji la in syakartum la azidannakum bilanya bersyukur pasti ku tambahi hayapa kau nak ambil kada akan mengambil makanya bila orang itu sugih dermawan itu perlu dihormati kenapa sebab as-sakhiyu qaribum minallah as-sakhiyu habibullah orang pemurah dekat dengan Allah orang pemurah kekasih Allah Allah sayang kenapa kita kada makanya bila ada tuan guru orang sugih pemurah sidin selalu aja berkunjung kenapa bukan berarti nang mata duitan kenapa sidin dimuliakan Allah dalilnya lengkap maka itu habibullah inya kekasih Allah nah bersyukur aja kita bila berduit bersyukur bila kada berduit bersabar satu yang kedua sikit lagi penyebab dikhawatirkan kada husnul khatimah karena kada pernah takutan mati kita nih sesekali takutan mati apalagi dah Tuhan nih segayir juga tahu ulun kan gayir benar tadi maka tadi begitu berangkat dari Tenggarong do menuju Balikpapan begitu hendak sampai di bandara hujan nari omat takutannya ulun kayak apa pesawat julun maka pesawat rendah pulang terbangnya haloi pulang tuh ulin itihi kapaknya mahaloi kayak bis takutan ingat mati sekali sudah turun diambil pakai mobil kelumpanan mati di atas tadi maka ingat mati behimat ulun berzikir behimat berdoa ingat terus dengan dosa minta ampun dengan Allah sekali sudah tujuh ke sini baham takalap ulun teguringan sawat jadi kita nih bagus ingat mati kenapa karena kalau ingat mati satu takjilut taubah tapi kalau kad ingat mati taswib bit taubah menunda-nunda orang kalau menunda-nunda berbuat baik alamat gagal ibu-ibu lah nyaman contohnya dibawa orang pengajian bu ayuna kita tulak pengajian oja ibu kada tahun dudi aja mahadang ulun imbah beranak rupanya betianan sidin tahun dudi ingatakan orang pulang sudah imbah beranak yuna kita tolak pengajian pian janji imbah beranak bujurai jak imbah beranak tapi anakku masih haloi kaina tahun dudi mahadang anakku gonal aja sidin tahun dudi anak ganal di kia orang pulang ayo bu nah kita tolak pengajian pian berjanji semalam bila anak ganal nih anak pian sudah ganal bujurai ja anakku ganal tapi aku betianan pulang aja sidin ada jadi pengajian betianan nah makanya jangan menunda-nunda kita kada tahu mati kebila yang kedua wal qanaatu bil jahli apa wal qanaatu
Yang kedua, hidup menerima apa adanya. Tapi kalau lupa mati, ada murida bil kapab, ketiadaan merasa puas hati dengan kehidupan yang sudah cukup. Tapi kalau ingat mati, kita merasa cukup apa yang ada. Orang qanaah itu tarkut tatallu'i ilal mabkut wal istirna bil maujud. Kada usah menghayal nang kada ada, cukup nikmati apa yang sudah ada. Itu orang qanaah. Coba lihat kucing. Kucing tunya kada suah mengeluhnya. Biri daging iwak makannya, biri kepala iwak ditinggal isangnya makannya juga. Habis isangnya karena kucuk tinggal kerungkongnya lagi timba ya 2 kali kucing tejurembak menyesahi makannya gitu. Pada nyaman seapalah tulang dah. Tapi dimakannya beparaknya pulang nyau aja. Terima kasih aja. Antara dua lah mengada pemalar aja bisa juga. Wah kada paham bang biasanya. Kucing kada pernah mengeluh. Suahlah kita melihat kucing kita tulak ke kucing tetangga menguyak kita, suahlah. Kada suah. Kucing kada suah. Kenapa? Kucing menerima apa adanya. Karena kucing ini dia pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat, tapi terbulik ke kucing pulang. Kucing ini berjalan dari pagi sampai tengah hari hendak naik ke gunung, kada sampai-sampai. Sekalinya lewat burung terbang mentipur sampai ke gunung. Umay ja kucing nyamannya jadi burung, ya Allah. Coba pang aku jadikan burung sekali bertungkas terbang sampai ke gunung. Karena kisah jadi, karena bila kada jadi berkisah ulun, jadi harus jadi. Akhirnya kucing jadi burung terbang terlewat laju tertumbur gunung gugur tergulung minik kepalanya. Umaja kucing kada nyaman jadi burung tertumbur gunung tergulung nyaman jadi gunung ditumbur kada bergerak. Coba pang ya Allah jadikan ulun gunung, dijadikan Allah gunung sekalinya karena banjir tinggalam gunung lamas. Umaja kucing kada nyaman jadi gunung, ya Allah direndam banyu lamas nyaman jadi banyu maulah lamas surang. Coba pang ulun jadikan banyu, ya Allah dijadikan Allah banyu sekalinya isok kepagian daluan sapi bejurut 2-3 lingkang 2-3 kali beingkang tabihira, maka sapi ini bihira semangkok ganalnya. Umaja kucing kada nyaman, ya Allah jadi banyu kan hirai sapi nyaman jadi sapi hirai diurang. Coba pang jadikan sapi aku, ya Allah jadikan Allah sapi sekalinya diikat gulu sampai ke hidung 16 kali wahin sepagi. Umaja kucing kada nyaman jadi sapi, ya Allah karena ikat tali nyaman jadi tali ikat gulu orang. Coba pang ulun jadikan tali, ya Allah jadikan Allah tali sekalinya malam karena iguti tikus. Umaja kucing kada nyaman jadi tali, ya Allah karena iguti tikus nyaman jadi tikus sama iguti diurang. Jadikan pang aku tikus, ya Allah jadikan Allah tikus sekalinya siang malam karena sasahi kucing, ya Allah. Bulikakan pulang. Kita nih hendak jadi apakah? Nang penting kita takwa jangan lontor. Yang ketiga, orang ingat mati wan nasyatul ibadah, giat beribadah. Tapi kalau lupa mati atakasul fil ibadah. Yang terakhir, dikhawatirkan penyebab tidak husnul khatimah karena suka menganiaya orang dengan cakap, dengan manisnya janji sehingga teraniaya, entah harta orang teraniaya, berhutang kada bayar, bisa juga pasana sini menganiaya ambet orang, dikhawatirkan matinya kada husnul khatimah. Tapi kada pasti, tapi dikhawatirkan. Amalannya mengagungkan kelahiran Nabi, kemudian wayadkhulul jannata bighairi hisab. Kalau mengagungkan kelahiran Nabi, kena masuk surga dapat jalur khusus, kada jalur hisab. Kita nih kalau masuk surga jalur hisab tipis harapan, dosa banyak, amal sedikitannya bebiaya lipot. Tuh gini riaknya minta ampun, pamirnya minta ampun, dosa sedikitan, dosa banyak, amal sedikitannya. Kalau kada dapat jalur khusus ngalih kita, maka supaya dapat jalur khusus, agungkan hari kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar kita mendapatkan jalur khusus bersama Rasulullah di dalam surga yang penuh nikmat. Imam Syafi'i ngasih amalan, ada 4 macam amalan supaya nyaman masuk surga. Yang ini akan ulun sambung pada episode selanjutnya. Ini Haji Ipin, rahasia penceramah
biar tahun dudi pian mengundang ulun pulang. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.